Gli altri studenti di altre parti d'Italia acquistano, fanno l'ordine, loro ricevono la fattura, fanno il bonifico, insomma giocano un po' a fare gli imprenditori. È una bella attività, insomma loro perlomeno questa classe sta partecipando con entusiasmo, dite voi se è così. Effettivamente è un momento proprio per toccare con mano la realtà imprenditoriale, la famosa cultura d'impresa. Il notaio, l'apertura del conto corrente e poi alla fine il negozio online dove i ragazzi comprano e vendono. Però abbiamo anche i laboratori che nel caso specifico di matematica, anche se c'è la linea in classe, i docenti di matematica vengono in questo laboratorio a fare lezioni. Abbiamo un orario settimanale per cui sono incastrati gli orari in maniera tale che tutti i docenti di matematica possano venire. Soltanto esercizi, non fare lezioni. Sì, anche lezioni, certo. Lezioni ed esercizi. Stiamo facendo degli esercizi sulle equazioni di primo grado. In particolare, guardate, stiamo facendo degli esercizi dove abbiamo delle formule lineari, dove è possibile. Why do you need this laboratory? You can do this in the normal classroom We use subtitles sometimes, other times we just watch the full direction. Also, you have different students, you use different kind of materials. Yes. Every station can use separate materials. Quante ore fate di laboratorio, ragazzi? A settimana? 6-7 ore, sono tante. Qualcuno in più, ragazzi, fate 6 di laboratorio tecnico. E infine in design, che è necessario per l'editoria, insomma, quindi per creare un'impaginato a più pagine. Questi sono, diciamo, i tre programmi che utilizziamo. Loro ovviamente lavorano in una prima fase con una progettazione a mano. È la nostra referente per l'inclusione in questa scuola e noi lavoriamo tantissimo sull'inclusione, per cui vi può dare un quadro di come ci muoviamo in questo senso. Penso che questo sia un dato che differenzia un attimo la scuola italiana dal resto dell'Europa, perché noi facciamo inclusione tenendo a scuola tutti i nostri ragazzi anche in situazioni di estrema gravità. Usiamo i due procedimenti tradizionali e moderni. Quindi abituiamo sin dalla prima classe del CAT a entrare nell'esperienza delle due metodologie. Il laboratorio di chimica era chiuso perché quando non è utilizzato è chiuso per motivi di sicurezza, perché ci sono i reagenti chimici dentro, quindi per la sicurezza degli alunni. E il laboratorio di fisica era ugualmente chiuso stamattina. So, welcome to everybody, welcome to our special guests from the Erasmus project. And this is a special, very special day, very special occasion, because we celebrate the 30 years since the beginning of the Erasmus adventure, we can say like that. And so here today we have all the schools in this area that take part into Erasmus projects. Abbiamo deciso di festeggiare insieme questa ricorrenza anche perché ci è stato chiesto dalla direzione nazionale dell'Italia, quindi dall'Indire di Firenze, dall'Agenzia Nazionale Italiana, di celebrare anche in questa città, anche nel nostro territorio, i 30 anni di Erasmus. Because all this is also part of sharing good practices, and Erasmus projects are also for this. And it is very important. Of course, we have been visiting different areas of Vasto, and today there are different schools of Vasto area that are taking part in this celebration. Il tema dell'evento Erasmus che ospitiamo nella mia scuola è il curriculum. Il curriculum abbiamo cercato di declinarlo non solo in termini strettamente legati
percorso della singola scuola, ma ho ritenuto opportuno rappresentare il curriculum come un insieme di contributi, di interventi, di collaborazione dell'intero territorio. Yes, the specific topic of this European meeting that we have in our school at the Istituto Ridolfi is about curriculum. But Mr. Tosoni believes that it isn't enough to analyze a curriculum related to a single school. J'ai frappé à ta porte, j'ai frappé à ton cœur, pour avoir vos livres, pour avoir vos feu. Pourquoi mes épaisseurs, ouvre-moi mon frère? Pourquoi me demander si je suis d'Afrique, si je suis d'Amérique, si je suis d'Asie, si je suis d'Europe? Ouvre-moi mon frère. L'italiano è una bella lingua, ma scusatemi, non parlo italiano. I will try to speak in English. Well, first I'm very happy with the invitation for this event to commemorate Erasmus for Commemorate Europe. Managing for the success is a project, Erasmus K2 project, that starts in Portugal. I am a director of a teachers training center that involves 6 Portuguese schools. Allora, il responsabile di progetto è molto felice di essere qui oggi proprio in questa occasione. Lui è appunto il rappresentante della scuola coordinatrice del progetto, che è una scuola portoghese, e lui fa parte, è il rappresentante anche di un ente di formazione in Portogallo che raggruppa 6 differenti scuole. It's usual our schools work together, discuss some issues. It's usual our headmasters discuss issues that try to make a new school, make a school for 20th century. These schools, in our meetings, we say, okay, we are working in schools in our area, we are working in schools in Portugal, and at that moment in Portugal are a big project about flexibility of curriculum. Well, we don't have only schools in this project. We have schools, but we have other partners like a training center in Spain and like a municipality in the Netherlands. Why? Because if we need to improve the schools, we need to work with different partners, with different stakeholders. And from Spain, we have CES. CES, it's a big training center. It's not like Edo 41, 6 schools. It's a big training center. CES is the official partner. But with us, we have 2 head teachers from Spain. Angel and Andreas. Okay, another partner is from Poland. It is a non-public school, it's like a private school with some specialties. Mr. Bogoslav is the head teacher, and Elizabeth is from Poland. Okay, from Netherlands, that I say we have the municipality from Netherlands. Mr. Marcel is from the municipality. Netherlands school with us. Jacqueline and Miriam. From United Kingdom, we have another school. It's a primary school with some historical physics, with many autonomy, with curriculum. From United Kingdom, it's very different. And today it's not possible to stay here to have teachers, but we have 2 teachers that work with us, Jane and Kathy. As you can see, this is different partners, different people working. Wow! And from Italy. First, we need, when we try schools, we try municipalities, we try training centers, we try private schools, we try different schools. And we need a rural school from Italy, not in Rome, in a beautiful place. Well, and we find, first place that I talked by email, because I only know one person before these meetings. It's Rachel from United Kingdom, that I saw her in the conference
big event when I was. But today we are a family. But first people, first lady that I talk my mind is Nadia. Well, challenge school, we have the characters that I need, but we find someone, we find Livio, we find excellent master. I know only one person, Rachel, face to face, but incredible our relationship in these 3 different countries, 3 different realities, 3 different ways of working. This, like says already, this is era, this is the new era. Europe that we want to give us the students, because we do everything of this why? Because the students. Well, what are we doing in this project? We have 5 training events, 5 weeks, 1 week in each country. In each country we have conference, we have visits to schools, we talk with many teachers, like another person is there here, that we talk a lot, and another, I forget your name, sorry, Federica, it's a beautiful name, and I forget Federica's name, and another teachers in your school, like Michael and another persons. But we are talking about 3 issues in this project. Autonomy is the first issue that we are working, and we make some materials that are available during a few days on the website. We talk another about safe evaluation of schools, and in this last year we talk about curriculum. This new issue in many countries. In Portugal we are talking about this. Our major part of the Edu4 schools are involved in a Portuguese project that try to change the flexibility of curriculum. The last meeting is in United Kingdom. This is a country that has many autonomy of curriculum. The 3 issues of this project is autonomy, self-evaluation, and curriculum. We try together to manage a school of success, because we try to give the students a better school. Okay, to finish, I want to thank you again for the school that today we are here. Thank you for inviting us, and thank you for Livio and his team, this incredible Italian team. They are always with us. Thank you. Tutte le nostre scuole hanno all'attivo 1, 2, qualcuno anche 3 progetti in contemporanea. And so in every one of the schools there is at least one Erasmus project going on, but some of the schools have also 2, 3 or even 4 projects at the same time going on. Ovviamente non ve li mostreremo tutti. We are not going to show you everything, every one of them. No. E cioè che questa scuola, che è molto attiva sulla progettazione Erasmus, in 4 anni ha mandato a fare delle esperienze di mobilità all'estero da 1 a 3 mesi oltre 230 studenti. Anyway, it's important to say that there are in these past years, 230 students. In these 4 years of Erasmus projects, 230 students have taken part in different mobilities. La cosa fondamentale che io personalmente volevo condividere con voi è l'idea che tutto quello che facciamo, anche nella progettazione Erasmus, ma in tutto, è fatto per voi con passione. E volevo parlare della passione che è importante mettere nelle cose che facciamo. Allora, loro in realtà sono 2 nostre ex alunne che hanno partecipato ad un progetto Erasmus, uno dei più importanti che abbiamo fatto, e si sono laureate la settimana scorsa, quindi sono uscite qualche anno fa da scuola. Chiaramente per noi come per tutti gli altri docenti è sempre motivo di orgoglio vedere che i nostri ragazzi usciti dalla scuola si fanno onore, e abbiamo chiesto a loro di raccontarci come la loro esperienza Erasmus ha condizionato e cambiato la loro vita, perché questo è il vero senso di quello che noi andiamo a fare, e questo è quello che speriamo quando lavoriamo tanto su questi progetti. Yes, so these two girls were students in this school, and they have graduated last week.
And so their teacher is very proud of them, and now they are going to talk us about how their Erasmus experience has somehow influenced their lives, what it has brought to them. Quindi ringrazio innanzitutto per l'invito che ci è stato rivolto. Oggi siamo qui per riportare quella che è stata la nostra esperienza, il nostro percorso di formazione, appunto esattamente 4 anni fa l'abbiamo fatto a Vienna. Yes, so she thanks the teacher for being here in this special occasion, and she will talk about her experience that took place 4 years ago in Vienna. Salve a tutti. Come ha detto Angela, questa scuola ci ha dato numerose opportunità. Una di queste è stata quella di partecipare al progetto Leonardo. Più che un'esperienza studio, è stata un'esperienza di vita, perché la mia vita appunto è cambiata drasticamente da quel momento. Yes, now she's going to tell us about how her life has changed, dramatically changed after this experience. I progetti stanno andando avanti con la dirigente dottoressa Concetta Delle Donne e si concluderanno nell'anno scolastico 2017-2018. So now there are 3 projects going on in their school, and okay. Allora, questo progetto, Let's Art the Future, è il progetto della scuola primaria. I paesi coinvolti sono la Turchia, scuola capofila, la Romania, l'Austria, la Bulgaria, l'Italia con la nuova direzione didattica di Vasto e la Macedonia. These are the countries that are partners of this project. We close with famous sentences of a famous author that tells that to understand what art is, it's something that worries the adult, but to understand how art is made, it's an interest, it's a real interest for the child. Bene, adesso velocissima farò una carrellata dei lavori che sono stati fatti invece con il progetto Good Start Grow Smart, che riguarda la fascia d'età dei bimbi più piccoli, quindi parliamo di bambini dai 3 ai 6 anni. Now this project Okay, so this project is for children from 3 to 6. Prima di tutto vorrei dare grazie alla professoressa dirigente del RE per questa opportunità che ci dà di presentare quello che abbiamo fatto e che stiamo facendo nella mia scuola, per la quale vi porto anche i saluti del mio dirigente che purtroppo non ha potuto essere qui. We have been involved in several projects over the last 3 years, 5 projects actually. One of them has just finished in August, that was called Keys to the Future. In questi ultimi 3 anni siamo stati coinvolti in 5 progetti, in cui il primo Keys to the Future si è concluso ad agosto. The other projects are iYouth, Social Inclusion, European Sagas and Health and Fitness. Gli altri progetti in cui attualmente siamo coinvolti sono questi altri 4 che adesso vedremo brevemente. Okay, so in this case I start doing the presentation in English. As I said before, our Erasmus experience started last year with one of our projects, Stay at School, a project with as the main topics, main theme, the early school living. Here you can see some of our partners. It's a photo in front of the church in the center of San Salvo. This is one of our laboratories that we organized when we had them as our guests in San Salvo. Here are some partners from Spain, Portugal, Turkey, Italy and Romania. Thank you very much. We wanted to present something from the point of view of the students, and this is why we also have our students here.
And what we are going to see is how they feel, how they felt, and how they will feel in the future about these Erasmus mobilities. And I hope that you could see that work here in these two short films. Pupils, Finnish pupils, do not work at home. They only work in the morning at school. And the most important thing is that the Finnish government discovered that if you have motivated teachers. Noi crediamo molto nel progetto Erasmus perché crediamo nell'Europa, crediamo nella mobilità dei docenti perché è un'occasione di scambio e di crescita professionale, che poi ha delle ricadute importanti sulla scuola, sul modo di fare didattica e sul confronto. Crediamo nella mobilità degli studenti, stiamo preparando. La nostra scuola presenta porta avanti 2 progetti Erasmus